Хөрмәтле укучылар, күренекле башҡорт яҙыусыһы Рамазан Өмөтбаевтың «Атлы башҡорт» повесенән алынған өҙөктөң икенсе өлөшөн тәҡдим итәбеҙ. Ғилмишәриф бөгөн ауылдан хат алды. Адресын 6 класта уҡып йөрөгән күрше малайы, хатты ҡыҙы, быйыл 4 класҡа барырға тейеш Миңленуры яҙған. Эстәлегенә ҡарағанда, хатҡа яҙылған һүҙҙәрҙе әсәһе Райхана әйтеп торған булырға тейеш. Иртәнге иҫкән елдәр аша Урал тауында ялҡынлы сәләм ебәргәндән һуң, хеҙмәтеңдә уңыштар теләйбеҙ, немецтарҙы ҡырып бөтөрөп, тыуған илгә һау-сәләмәт әйләнеп ҡайт, атай, тиелгән. Күрше-күләндәрҙән сурытып сәләм теҙгәндән һуң, ауыл хәлдәрен яҙған. Һинең менән әрмиәгә ҡуша киткән Мәте Зәһретдин апаның командирынан ташҡа баҫылған кантур ҡағыҙы килде. 3 немецты ҡырып, аҙаҡтан үҙе лә үлгән. Үҙе үлһә лә, батырлығы өсөн орден бирәсәктәр, ти. Ошо урынға еткәс, Ғилмишәриф ҡапыл күңеле болоҡһоп, хат уҡыуҙан туҡтаны. Уның күҙ алдына 2 ай тулыр-тулмаҫ алда моңһоу ғына ҡулын болғап, хушлашып киткән ауылдашы Зәһретдин килеп баҫты. Шул күрешеү һуңғыһы булған икән. Бында уның хеҙмәтенән көлкөгә һабаштырырға маташһалар да, фронтҡа барғас бирешмәгән икән. Молодец, Зәһретдин ағай, батырлығың өсөн, тип Ғилмишәриф эстән генә хеҙмәттәше менән маһайып та алды. Майор Пустовой үҙенең сираттағы осрашыуында уға оҙаҡ ҡына текләп ҡарап торҙо ла: «Йә, иптәш Яуымбаев, хәҙер ниндәй күнекмәләр башҡараһың? Эштәр нисек бара?» тип серле генә итеп һорап ҡуйҙы. «Мин хәҙер, иптәш майор, ҡаршылыҡтар аша һикергәндә ат өҫтөндә дөрөҫ ултырыу алымдарын өйрәнәм. Башта атланып, унан юртырып». «Дөрөҫ, хәҙер ни стадияһына еттең?» «Кәртәләр аша ат аяғын тейҙермәй юртырып үттем дә кавалетиға күстем. Иртәгәнән башлап Әүхәҙиҙе һикертә башлайым». Ғилмишәрифтең һүҙен диҡҡәт менән тыңлап торған майор күҙе уйсанланып китте, йөҙөндә етдилек һыҙаттары сағылып ҡалды. «Иптәш Яуымбаев, хеҙмәтең өсөн ҙур рәхмәт. Һинән бик шәп спортсы сығыр ине. Күнекмәләрҙе лә бик яҡшы, аныҡ ҡына итеп башҡарырға өйрәнеп башлағайның. Атың тураһында әйтеп тораһы ла юҡ. Спорт аты, килмәгән ере юҡ. Ул атты мин үҙем дә эшләргә уйлағайным, тик һине йәлләнем. Иртәгәнән башлап, иптәш Яуымбаев, мин һине курсанттарҙың учебный эскадронына ебәрәм. Әүхәҙи ошонда спорт аттары менән тороп торор. Ул бында йөрөгөп тә өлгөрҙө. Был ҙур эш, иртәгәнән башлап 1-нсе эскадронға, дай 5, тип майор Ғилмишәрифтең ҡулын һелкә-һелкә изге юл теләне. Н ҡалаһынан төндә эшелондарға тейәлеп ултырып киткәндең 15-нсе көнөндә эскадрондарҙы Саратов өлкәһенең көньяғында Сталинград өлкәһе менән сиктәш бәләкәй бегенә станцияның бер төпкөлөнә алпарып төшөрҙөләр. Уларҙы алғы-һыҙыҡҡа байтаҡ ер етмәҫтән бушатҡандар икән. 2-нсе көнөнә килгән эскадрондарҙы яңынан комплектатлап ятҡан кавалерия дивизияһына ҡуштылар. Дивизия һуңғы ҡаты бәрелештәрҙә ҡатнашып, кешеһен дә, атын да бик күп юғалтҡан, ныҡ ҡына туҙынған булып сыҡты. Ғилмишәрифтең менеп һуғышҡа китеп барған атының колхоздарының өйөр айғыры Әүхәҙи икәнен Ялан ауылында бер кем дә, шул иҫәптән үҙ ҡатыны ла белмәй ине әле. Таң һарыһы беленгәс тә, артиллериянан атыу башланды. Бөтә донъя ҡупты, ер ҡалтыранды. Сәғәттән ашыу барған атыш ҡапыл туҡтап ҡалды. Ракета һауаға сөйөлөү менән таңды яңғыратып, йәйәүлеләрҙең «Ура!» һөрәне яңғыраны. Бер аҙ ваҡыт үтеүгә геүләгән танкылар тауышы ишетелде. Былары инде йәйәүле ғәскәр дошман һыҙығын йырған араға ынтылды, тип самаланы Ғилмишәриф. Ана ниһайәт ҡөҙрәтле команда яңғыраны. Эскадрон һөҙәк ярға күтәрелде лә бер нисә секундҡа туҡталып ҡалды. Янған танкларын, емерелгән автомашиналарын, тәгәрмәстәре менән өҫкә ауған мотоциклдарын, ҡыйратылған пушка минометтарын ҡалдырып, дошман фронт һыҙығы буйлап артҡа сигенә. Уларҙы борсаҡ һымаҡ ебелгән беҙҙең пехота ҡыҫырыҡлай. Быны һөжүм итеүсе танклар колоннаһы барып инде лә, ҡасып барған дошманды тапап, иҙеп үтә башланы. Эскадронда фарман яңғыраны. «Шашки к бою! Галопом за мной в атаку! Марш!» Теҙелеп торған йөҙәрләгән һыбайлы хәрәкәткә килде. Бер саҡ эскадрон командирының бик етди командаһы яңғыраны. «Дошман кавалерияһы флангынан атакалай!» Дошманды эҙәрләп алға ынтылған кавалеристар сафына засадала ултырған румын кавалериячасы килтереп бәрҙе. Хәҙер эскадрон аттары һулға, бейек һыртҡа, гел генә иран атлыларға атланып, көтмәгәндә һөжүм башлаған румын атларына ҡаршы китте.
Муйнын һуҙып йән фарман сапҡан Әүхәҙи ауыҙын асып иң алда сабып килгән дошман айғырына ташланды. Өҫтөндә румын офицеры ултырған айғырҙың муйынынан тештәре менән эләктереп алды ла үҙенән байтаҡ ауырыраҡ та, бейегерәк тә булған атты ергә ауҙарҙы. Йығылып төшкән румын офицерының пуляһы Ғилмишәрифтең һул аяғын яндырып үтте, әммә ул һелтәп өлгөрҙө. Румындың башы ергә тәгәрәне. Ғилмишәрифтең итек ҡуңысы йылы ҡан менән тулды. Теҙгендең, ауыҙлыҡтың бушағанын һиҙеп, Әүхәҙи йөрөшөн әкрәйтте лә ергә шылып төшкән хужаһының баш осона туҡтаны. Бер ни аңламаған ат ерҙә ятҡан хужаһын мороно менән төрткөләне. Ғилмишәриф сорлап аҡҡан ҡанды индивидуаль пакетындағы жгут менән бәйләп туҡтатты, яралы аяғын өҫкә күтәреп ергә салҡан ятты. Күп тә үтмәй, санэскадрон кешеләре уны арбаға һалып ялан госпиталенә оҙатты. Әүхәҙи повозка артынан үҙен ҡамап тоторға маташҡан кешеләрҙән ҡасып урманға инеп юғалды. Ғилмишәрифтең иптәштәре яҡын тирәләге урманлыҡ, соҡор үҙәктәрҙе байҡап сыҡтылар ҙа, дөңөлөп, эскадронға кире ҡайттылар. Әүхәҙи бер нисә көн урмандан хужаһын эҙләп йөрөгәндән һуң, үҙҙәренең эскадронына кире килеп сыҡты. Хужаһынан башҡа бер кемгә лә баш бирмәйәсәген белгән кешеләр айғырҙы хужалыҡ заводына килтереп тапшырҙылар. Ул туҡмалһа туҡмалды, бында ла арҡаһына бер кемде лә атландырманы. Тик бер генә кеше, илене ҡыуып барған элекке колхоз конюхы Безбородов ҡына тел асҡысы таба алды арғымаҡҡа. Тик ул ғына муйынына ҡамыт һалды. Уны ғына егеп эскадронға боеприпас, аҙыҡ-түлек ташырға кереште. Шулай бер-береһенә өйрәнеп кенә барғанда, Әүхәҙиҙең ян башына снаряд янсығы тейеп, тегене ветлазаретҡа оҙаттылар. Һуғышта ҡаты яраланып ветлазаретҡа эләккән аттарҙы мөмкинлек булғанда халыҡ хужалығына тапшырыу тәртибе бар. Инде бөтөнләй өмөтһөҙ булһа, расходҡа ебәрәләр ҙә итен кухняға тапшыралар. Атлы ғәскәрҙә йылҡы ите харам тип йөҙөн сирып, танауын ситкә борған кеше юҡ. Кавалеристарҙың барыһы ла ат итенең ҡәҙерен яҡшы белә. Иллә бер генә кавалерист та, астан үлһә үлә, үҙе атланып йөрөгән атының итенә тотонмай. Ғилмишәрифтең яраһы ауыр ғына булып сыҡты. Медсанэскадронда тәүге ярҙам күрһәттеләр ҙә тылға оҙаттылар. Башта һул аяғының тубыҡтан өҫ яғына гипс һалдылар. Бер нисә аҙна үтеүгә гипс аҫты тәҡәт бирмәй ҡысыта башлағас, йоҡоһоҙлоҡтан һәм ҡысыныуҙан үлер сиккә еткән Ғилмишәриф ҡултыҡ таяғының осо менән гипсты төйгөсләргә тотондо. Хәрби табип асыуланып алды ла гипсты аҡтарып, мыжғып торған бөжәктәрҙән таҙартты. Яңынан гипс һалдылар. Ошонан һуң ғына әҙәм рәтле ашай, йоҡлай башланы Ғилмишәриф. Әүхәҙи хәтәр яҙмыштың икеһенән дә имен-аман ҡотолдо. Быға беренсенән һәр кеше һоҡланырлыҡ буй ҡиәфәте ярҙам итте, расходҡа ебәрергә командирҙың ҡулы ла барманы. Икенсенән, Сталинград янындағы һуғыштарҙан һуң уларҙың атлы чәсе май айына тиклем оборонала торҙо. Әүхәҙиҙе ветлазаретҡа ҡуйып дауаларға һәм аҙнаға тиклем һауыҡтырырға булдылар. Янбаш һөйәге ныҡ ҡына онталған булыуға ҡарамаҫтан, ҡорһаҡ аҫтынан аҫланған көйө дауаланылар. Икенсе ай тигәндә ат әкренләп, һылтыҡлай үҙенең бер нисә сантиметрға ҡыҫҡарып алған аяғына баҫты. Ғилмишәриф төндәр буйы Әүхәҙи менән һаташып сыҡты. Һәм ниһайәт, таяҡтарын ташлап, үҙ аяҡтарына баҫҡас, уны комиссиянан үткәрҙеләр. Төрлөсә тикшереп ҡарағандан һуң, комиссия рядовой Яубаев Ғилмишәриф һауыға башлаусылар батальонына оҙатылырға тейеш тигән һығымтаға килделәр. Ғилмишәриф улар ҡушҡан бөтә нәмәне лә эшләп күрһәтте, тик яралы аяғын кәрәгенсә бөгөп сүкәйеп ултыра алманы. Бөгөлмәгән ағас кеүек төҙ аяғын алға этәреп уң аяғына сүкәйҙе. Госпиталь начальнигы: «Бик сыҙамлы, беше кавалерист булып сыҡтың, молодец. Бер нисә көндән документығыҙҙы алырһығыҙ ҙа батальон выздоравливающих и в добрый час», тип һүҙен тамамланы. «Иптәш военврач, мин яңынан үҙ частемә, кавалерия полкына эләгергә теләйем». «Шулаймы?» Табип көлөмһөрәне. «Барығыҙ ла үҙегеҙ теләгән частҡа ебәреп ятырға, бында генеральный штаб түгел. Кемде ҡайҙа ебәрергә ҡушылған, шунда оҙатам». Ғилмишәриф шул уҡ төндө таныш медсестра аша алдырған кейемен ашыҡ-бошоҡ кейҙе лә, 2 простыняны ялғап, 2-нсе этаждан баҡсаға һикерҙе. Рәшәткә аша төшөп, көнбайышҡа табан юл тотто. Ул фронтҡа ҡасты. 3 аҙнанан һуң төрлө ыҙалар сигеп, әллә нисә төрлө кордондар аша үтеп, үҙенең кавалерия полкын эҙләп йонсоуҙан үлер сиккә еткән Ғилмишәриф тураһында тағы бер приказ сыҡты. Унда: «Откомандировать в распоряжение командира первого эскадрона» тип яҙылғайны.
бер нисә аҙнанан һуң сафҡа теҙелгән атлы полк алдында Әүхәҙине атланған Ғилмешәрифкә ҡыйыу эш итеүе менән бөтә эскадронды үҙе артынан әйҙәгәне һәм ошо бойҙа ҙур батырлыҡ күрһәтеп, 2 фашистты дөмөктөргәне өсөн Ҡыҙыл йондоҙ ордены тапшырҙылар. Ошо хәлдәрҙән һуң кавалерия полкы июль аҙаҡтарына тиклем Луганск ҡалаһынан төньяҡтараҡ оборона тотто ла, ат һәм боеприпастар менән тулыландырылып, көнбайышҡа ҡарап юл алды. Ғилмешәриф менән Әүхәҙи 1943 йылдың сентябрь айында Днепр, бер аҙҙан Буг йылғаларын кистеләр. 1945 йылда Польшаның Калиш ҡалаһы өсөн барылған һуғыштарҙа Әүхәҙиҙең буйына дошман пулеһы тишеп үтте. Ғилмешәриф Әүхәҙиҙе күсмә лазаретҡа тапшырып, атһыҙ ҡалған кавалеристарҙан төҙөлгән йәйәүле эскадрон составында көнбайышҡа юлын дауам итте. Ул үҙ атынан күҙ яҙманы, хәлен һораша йөрөнө. Яраһы тартылып уңала башлағас та, полк лазарет начальнигының ай-вайына ҡуймай, Әүхәҙиҙе эскадронға алып ҡайтты. Әүхәҙине атланған Ғилмешәриф апрелдең аҙағында Берлендан көньяҡ-көнбайышта ятҡан Бранденбург ҡалаһы өсөн барған һуғыштарҙа ҡатнашты. Был 2 ауылдаш өсөн һуңғы алыш булды. Еңеү көнөн тантаналы үткәреп, һыбайлылар кубанкаларын ҡылыстары осона элеп һауаға сөйҙөләр ҙә бөтөнләй менән ялға туҡтанылар. Америка ғәскәрҙәрен беҙҙекеләрҙән бүлеп торған Эльба йылғаһының һул яғында атлы полк көҙгә саҡлы Совет командованиеның оккупация йомоштарын үтәп торҙо. Һуғыш бөткән йылдың көҙөндә Ғилмешәриф стройбой хеҙмәткә яраҡһыҙ табылып, демобилизацияға тәғәйенләнде. Илгә ҡайтыу хәбәре бер яғынан сикһеҙ ҡыуандырһа, икенсе яғынан хәсрәткә һалды. Әүхәҙиҙе ҡалдырып киткеһе килмәне уның. Ошо мәсьәлә буйынса таныштары, иптәштәре менән кәңәш итергә уйланы. Йәкшәмбе көн уңайы менән ҡыҙмаса булып алған егеттәр уның изге теләген көлкөгә күтәрҙе. Һин нимә, Геннадий? Уны эскадронда шулай атайҙар ине. Үҙ аҡылыңдамы, әллә әҙерәк яңылыша башланыңмы? Лучше һин ауылыңа мотоцикл менән ҡайтып төш. Ана ҡасҡан фашистарҙың мотоциклдары өйөлөп ултыра. Әүхәҙиҙе егеп, йөк ташып алған Безбородов ҡарт уйғаҡ батҡан Ғилмешәриф яҡырына килеп ултырҙылар. Билдәле, Авдий, ул Әүхәҙиҙе шулай атай ине, яҡшы ат, һис кенә лә һүҙ тейҙерерлек түгел. Ләкин ул өйгә ҡайтып китә алмай, астан үлеп ҡаласаҡ. Балаларыңа кейем-һалым һәм бисәңә күстәнәстәр алып ҡайтһаң, яҡшыраҡ булмаҫмы? Уларҙың өҫ-башы ла бик туҙғандыр бит, тип кәңәш бирҙе. Нисек кенә өгөтләһәләр ҙә, иптәштәре Ғилмешәрифте үҙ йүндәренә күндерә алманы. Тегене кейем-һалым да, мотоцикл да, башҡа донъя яраҡтары ла ҡыҙыҡһындырмай ине. Француздарға ҡаршы һуғышҡан башҡорт полктары ла илдәренә аттарына атланып ҡайтып ингәндәр түгелме? Мин нисек 3 йыл буйы үҙем менән бергә һуғыш уты аша сығып, тере ҡалған атымды ят кеше ҡулына ҡалдырып ҡайтып төшәйем. Ауылдаштар белеп ҡалһа, миңә ни әйтер? Юҡ, уны бында фашист илендә ҡалдырып китә алмайым. Иртәгә үк барып полк командирынан рөхсәт һорайым. Рөхсәт итмәһә, унһыҙ барыбер бер ҡайҙа ла китмәйем, тигән ҡарарға килде.